soufflait l'aube sur les vallons sacrés. Nominoé marchait sans jamais reculer. Sous les cieux d'Armor, son destin s'éveillait pour défendre un peuple que nul ne briserait. Déjà son cœur guidait toute une génération. Il rêvait d'un avenir sans domination. Dans chaque regard brillait une espérance pour offrir à cette terre sa délivrance. Nominoé guidait les hommes rassemblés sous les vieux étendards au vent déployé. Chaque pas écrivait le destin des guerriers pour la Bretagne libre qu'il voulait protéger. Louis le Pieux lui donna grande autorité, mais son âme refusait toute captivité. Et les royaumes sombraient dans leur division. Ils bâtissaient déjà une nouvelle nation. Les chefs bretons voyaient grandir son renom. Chaque victoire écrivait un nouveau sillon. Sous les chênes anciens vibraient les anciens chants, portés par les bardes au souffle éclatant. Nominoé guidait les hommes rassemblés sous les vieux étendards fièrement levés. Chaque voix proclamait le courage des Bretons pour la Bretagne libre au-delà de l'horizon. À Ballonne, les marais devinrent ses alliés. Les Francs découvrirent un chef déterminé. Charles le Chauve vit ses armées vaciller devant les cavaliers, prêts à tout renverser. Le peuple retrouvait son avenir. Chaque victoire ouvrait un devenir. Les cloches résonnaient jusque dans les vallons comme un immense chant montant des bastions. Nominoé guidait les hommes rassemblés sous les vieux étendards encore déployés. Chaque souffle portait la victoire des Bretons pour la Bretagne forte au cœur des compagnons. Les évêques eux-mêmes sentirent le changement. Le vieux pouvoir tremblait face à cet élan. Il voulait une terre guidée par ses lois, libre de choisir elle-même sa voie. Son regard demeurait tourné vers l'avenir, sans jamais laisser son peuple faiblir. Les villages reprenaient confiance en demain, sous l'étoile brillante du destin. Nominoé guidait les hommes rassemblés sous les vieux étendards toujours relevés. Chaque cœur défendait les terres des Bretons pour la Bretagne fière de son propre nom. Hey! Lorsque vint enfin son ultime voyage, il laissa son peuple riche de son courage. Erispoé reprit le flambeau de son père et poursuivit l'œuvre devenue légendaire. Aujourd'hui encore les siècles le racontent, les pierres de Bretagne
soufflera le vent sur les ajoncs dorés. Le royaume breton sera toujours bien gardé.